Kamang baraso ka bajawek, jatuah baraso ka batanai, kok nyampang badan ngilu paniang, lah nyato kanduang ka ubeknyo, di langik bana datang panawa, ubek didayun den nantikan, dek dapajuak tak cegak-cegak, oi. Iyo, oi, Uda Leman, oi. Oi. Soteka. Baca-baca. Santai. Kalau di dajuak mati jo ubeknyo. Kalau tepak dari dajuak, kalau pado tu agak agih kadangaran, atau cekak agak sabanta ko. Mati sajo ka ubeknyo, jan kau pasal dari dajuak, di malam kini ka bagenggang. Naik dulu, dulu, cek, naik. Jan, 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 jan. Dek dapajuak dangakan kini mah. Nambek pagului Uda pulang, dek dayun dangakan pantun ambo, dek lah tabang dayun noi buruang nuri, nak jalamo sangkak tagamang, gareja baiak ka isinyo, oi. Iyo, oi, tanah kanduang, oi. Ai, oh. Manganyo ko? Oi, nan kok jadi kanduang abakan di Kaka Sakin nan di rumah Sakin sapanjang 20 untuak pairi-iri palang buliah baraso. Pandan duo nak jan manggagang di tugagan. Oi, Uda, oi. Lagi tu, kadang siang, kadang. Dalam jawaban di malam ini, selamat datang, silakan duduk parpek di malam tu, selamat bergurau. Danau. Oi, nan dek dalem mandangakan amat lai. Dek dapajuak baitu pulo, dek kok jadi kanduang bajalan. Tinggakan kain di rumah, dek kok angek papui paluang, dek kok dingin salimuik malam, buliah baraso kanduang juo, nak jan tagamang ditinggakan, oi. Ondeh, oh Tuhan, Pak Guru, jabatan di malam ini, di bulan kami sanak, dan sahabat kita datang sambut di malam tu, selamat datang, silahkan duduk parpek ka dalam di malam dulu, selamat bergurau. Tarik di pamacam lah, lagu dari pambalian dulu, cek, kami cek. Kan ado guru? Ado guru? Ya, nan baduo jo Danang. Kan rajo lah dibari Ai, dayun baitu pulo. Ai, nan kini nan baru datang, samo bagurau samalam ko. Katuju bana lah janjo ati, ai, sasuai pandangan mato. Ka dipanakan punyo urang, tapaso sapalah saban. taruih, iyo, nak kanduang, ai, ai, ai. Baru ka rami, baru hujan. Oi, bamulo ladang digalang dalam bacapo, dalam rimbo lah dicubo batanam padi sipuluik, dalam sukatan masaknyo maujuang rantiang jarami baserak juo. Uda Ina lo. Uda Ina. Nan bamulo baraja sayang dayuno. Di Lubuak Basuang. Alun manangguang nan co iko, lah dicubo manahan ati. Di muko GOR Urang Agang, Lubuak Basuang. Kabake badan, dilengah bana jo nan asiang, angan-angan ka inyo juo. Iyo, uda pajuang. Dari Dayun, sarato nan majuan di malam kini. Dipapacak kalau kuda riko tarik aku jeje. Tapi batanyo Dayun cek dulu di malam ko, nan sabalah ka buliak, nan di sabalah tukang goyang ko sia namo di malam kini ko, batanyo pasal dari Dayun di malam kini, sarato Dayun di malam ko. Tolong, dari sabalah tukang goyang. Ado kato bacari. Lanjut, dipapacak. Lain dok agak nikmat itu di malam kini. Kok tanyo dari Dayun. Kalau itu Dayun tanyo. Dek barasa dari Solo, lah jaleh bana rasa malam ko. Bilo ka rusak lah dalam ati, kito dibari lah kato arok, giek jo urang lah bajadi juo. Alun rasakan. Ah, lagu lai, Bang. Kambang Bagayo. Ya, itu salah lamo-lamo. Eh, padu lagu elok kandak jano. Basamo pagi danan lah kito ini, dek kandak dayun ka lagu iko. Rajo dayun edah kami nan erat, edah ulu bamurai nyinyia, kini bapipi binguang sajo. Onde nan kanduang oi, oi, oi. Tolong danga dek Uda Leman, oi. Apak guru jo Uda Inang, mintaklah lagu samalam ko. Ado pulo satangah kawan, nan babaok oto barantau, kakaknyo induak samang pulo. Onde, oi, pajuang, oi. Ya, dari Dayun di malam kini, jikok kawan dipapancang lagu dari ko baliak dulu sadagu. Patai je lah, dek, baliak dulu cek lai. Saketek pasan dulu ka pakai patai. Kok bodeko agak giat nyo baca patai. Ka batu balang sajolah tipak dari Dayun ko dibawo banyak je. Ka pasan di malam kini, arok kato baliak ka basabik, dek patai baliak dulu cek lai. Siko ndak ado urang batu balang. Solo. Lanjut, dipapancang. Manga talambek Uda datang dan Tadi ado duo nampak dia. Lai ka mandanga gurau sampai salasai. Dek Uda Leman dangakan ambo. Manga Uda ka batu balang. Jak dulu denai mambawo ka Sungai Patai, tagak dek Leman indak niyo. Iyo. Bang, kan ampek.